Mothe gutire kindu kingenetie ta kuona uria Kasongo atandikwo ni Gachagua. Hakuna kitu imenifurahisha siku ya leo, hakuna kitu imenipea raha moyoni kama vile Kasongo amenyoroshwa, amekibiswa kama hurubaro ya kuibiwa na gitungati kule Orokarau. There is nothing that can give me satisfaction like making this man listen to the truth. Itoke kwa roho, mtu amwambie face to face, thank you Gitungati, and today you have proven that indeed you are the only leader who can stand in front of that man and tell him the truth. Thank you so much for mentoring people like Medho. Niwega Medho ni kwaga kugura guoya, na niwega muno ni kwira Icung'wa ati Icung'wa oria uthiaga ukarumana na ku ukorumani umuthi tuone yakoro wi murugutukira. And thank you so much because mulifanya baka mathiko mahana pari manyu ikaasha kukua ni mambo ya state. Thank you so much. Niwega Gachagua ni gukanyaga vifaranga sote. Thank you for stepping. Hata Wetangula huku mwekaeka ulipita na yeye, ulipita na watu yote ambao ni wasaliti, ulikanyaga wote. Thank you. You are who you think you are. Thank you for defending Uhuru Muigai Kenyatta. Thank you for reminding Kasongo aashe kutuitaga Wakabira akiwa kwa Kisumu, atuite Wakabira baka this time, na kama sio hivyo anyamase forever. We voted for him akiitwa Kipchirchir. Ndetagwo Kamau. Thank you for reminding him the truth. There is nothing that gives me satisfaction than hearing that. Kitu ingine ya hiyo masishi nataka kusema, gavana wa Nyandarua, next time do not stand up kuharakisha Rigathi wa Gachagua akiongea. Don't even, you are shaming yourself. Do you even, wewe gavana, anaitwa gavana, badilisha please. Niero haka kitu kalinikasirisha sana. Tafadhali do not again stand kunyamasisa Gachagua. Do not do that. Kindiki Githuri hata sisi ongea yake. Alisema nini by the way? Aliamuka akasema watu wasiongee siasa kwa mataga. Boss wake akaamuka akatandika siasa. Thank you Gachagua for making the president even forget his condolences message. Aliamua sasa hata ni wewe atarudishia. You are the OG of the moment. You are the man of the moment. It is you that he felt, yani akali aginya uko na fiu legwa kulira. Uko na fiu giki ni kiwaru. Thank you Rigathi. You are who you think you are. Kiana ya Simba. Na tamu ni moja, siku zombo na watu wachukue kadi. Niko kadi. Mwambĩrĩrie kũnjĩtĩra mawĩra ma kũdansa, ona ndĩna mawĩra ndĩna magũrũ merĩ ma left. Reke njokerie ũyũ atĩ ndehe mawoni ma Nyandarua ũmũthĩ ndagĩũka. Rĩu rĩ leo ndio MP wa Orokarau the late Kiaraho anazikwa na all the national leadership wako huko, akina Anaconda, Stacy fire tangu iraba na our very own Gitungati, Medho na DP Rigathi Gachagua. Ndĩrarĩtie ũhoro wake last week haha ũguo, na nĩnjuga ndiendaga kwaria ũhoro wa ũteti, na nikasema ni deputy president. Case in point, he is the elected deputy president. No nĩngwenda tũgĩe na mahoya ma kwĩhinga tondũ ofici ĩrĩa nene Mama Rachel ahota kũragwo nĩ gutu, tondũ ndirona kĩrĩa mũgathe tekũhota maũndũ maya ũguo ma kĩrĩa ma shikamo nyita ng'ombe marahaba no mĩhambe. Stacy na madamu wake uria wekirite thuti ya mauthi hindi ya magesoyo in bado kugutingekomeka. Tell me why somebody like Riggy G anasimama and the crowd go out, nake ona kanyaga gagukanyaga anakanyaga eti inapumua. Tell me why atasimama aseme unaweza kuwa ulinitoa kwa ofisi lakini hutanitoa kwa roho za hawa watu. Kunitoa kwa roho za hawa watu, it is like cutting a mogumo tree with a razor blade. Pressure increases, pressure decreases. Nisema hivi na nirudie tena. Otolea ndogirio horo wa X. Geheana example last time. That is what I want to paraphrase. There's those people who will walk out of your life. No hane tawade taka hadi bureki, mambo zako zizidi kunawiri. Ilisemekana Riggy G atasahaulika na wiki mbili.
Ni fire si fire. Riu gatagate ka othe ri na ni fire. Ni fire si fire. Kugo tige komeka umuthi. Mutaithiriria atongoria acio na ndawa cia miti makihote kiria kurungaria tondu kuguo gutingikomeka. Na nisema hivi, ona ndikwenda jarie maundu maingi. Muririkanaga ciugoro iria tugaga na iria tweragwo ni aguka ciarugeirwo kende kamene akirira oho ndaciuna rukomo sokoro nyusu Uni Rigathi wa Gachagua amwira mumuhe gitio. Bururi mugima githe tiguo ndangirutwo ngoro-ini guku murauga atia no mugathi no muthikirie William Ruto guku turauga Ruto ni wa ithe tiguo thini muthamaki no kirima-ini kirima uguo niguo kuri andu ni mara guthikiriria William Ruto andu ni maumira kuria orokarao mathiko-ini kana hihi mitha-ini ya mundu gwitwo mutigaire kiaraho andu ni kuma mauma matiga kiariria he matondu makiuma kura ni makiinuka guti mundu ra muthikiriria orokara andu ni mainuka andu mainuka ni maga guthikiriria mundu gwitwo William Ruto na marauga ati tiga ni Gachagua itungati kiu gitu mundu ucio guku ni wanta mukwenda kumuthikiriria one time koguo ni Rigathi wa Gachagua amwira mumuhe gitio no cio ni deputy president bururi mugima githe tiguo ndangirutwo ngoro-ini guku murauga atia no mugathi no muthikirie William Ruto guku turauga Ruto ni wa ithe tiguo thini muthamaki no kirima-ini kirima uguo niguo kuri andu ni mara guthikiriria William Ruto andu ni maumira kuria orokarao mathiko-ini tathikiriria ni ndenda muthikiririe background thaa ici ni thaa 8 na dakika 14 ni Kasongo uraria yaya andu makiinuka Rigiji arikia kwaria we mugaga ati anga andu tathikiriria ni background muigue Kasongo akiaria andu ni mainuka na ni thaa 8 murore Kasongo aririe thaa ciga na mutikae kuga ni propaganda ya acio andu maima Kasongo arariria andu matari kuo ni mathie Rigiji arikia kwaria andu macomoka iyo ni one term uyu mundu arerirwo ni Rigiji onire kirima utuku ni egukiona muthenya twamuheire kura akiona turi akigu icio kura ciothe ciathie ciinuka icio ucio sisi nake agicuti yake ucio ore mainuka tamaroreni kuria giki kirima makionete utuku riu ni marakiona muthenya nikio kiu ni mathi andu oi ni Rigiji mundu ndinge mucokia ngoro-ini na ndinge muohera ni uria gwikire uria areka thoko citu uria hariti andu aitu ndarenda kuona andu aitu magithondeka ciringi yoyo yaya mainuka eni yo thikiriria ni akiaria mutikae kuga riki acio andu mainuka ni hindi Ruto araria na andu mathikiriria Gachagua mainuka ona thigari irauga ni kuinuka irenda kuinuka ni inogire tondu akiuga mwathani agocwo thende ciothe guti kindu kia batauga ni acio andu makiinuka thaa ici ni hindi Ruto araria thaa ici turaria andu ni kuinuka marainuka andu ni manogete ndugiuka kwira andu ati thirikari ri raruta wira na mundu araire ngaragu murwanyina nake ri arabutirwo gikomba uria ungi nake kibanda kia murwanyina ri ni kia momorirwo githura ithani uge kwira andu mwathani agocwo me kuria mwathani ni one time kana tiguo ni one time